Дала шена могушалла елла шен дегӀана хӀун дара тайна, цхьа кӀеззигчу ханна шен дегӀе ницкъ беача, ши пхьарс дӀасабохуьйтий цецвуьйлуш, цунах тамаш бан волу дукхахволу стаг. И дегӀан ницкъ-м цхьа кӀеззигчу ханна бен лаьтташ бац, я лаьтташ хилчий, ахь цунах тамаш барх нахана эца масал дац, Делан дуьхьа и хьенех ма кура, ма сонта лела-кх алар доцург. ХӀара дуьне кхоьллинчхьана дуьйна схьа дуьне доххалц лаьттар болуш болчу нохчийн маттах дозалла дар хьахийча, маттах хӀунда дийр ду дозалла бохуш, цуьнан кхетам ца хуьлу. Бераллехь дас-нанас и буьйцуш хьаьстина, хийла турпалхочо, къонахчо цуьнца шен къайле яьстина. Тахана уьш хьахийча, вайн бӀаьргех хиш оьхуш, вайна дукха безаш болуш, мел хилла болчу къонахоша, турпалхоша шайн маттехь керчийнарг бара-кх и нохчийн мотт. ХӀара дуьне доххалц шен сийра дов доцуш болчу нохчийн маттах тамаш ца беш хила йиш ма яц цхьа а нохчийн яхь йолу кӀант я оьзда йоӀ.